Mwanchumo rigereria hobutko bwe 20 na kabere omutinyi no yoikomi omwaka no bwechiri bubere 25 na gukwandre andonsi asore no gusaba kwane ngari tukeriga ria Jumatano ria nyare ko bari gukoira ase nchirerengia kwegokire nemero bere ya gendreira sembeo yensoko TV na bona senchira ya bene tugukwariganĩa asemesa ya maya kuru ensoko ensa AM hobutko bwiga tosanga senchira yobuike no buna butambe komanyete nerituko ria Jumatano tugusaba kwabira sengenjo nturabe mbeo tore ne barongo yane kuri ne twanyare ko batukwira senchira ya bene. Karibu sana nchenkoro kwa Clinton Ndigi. Na nchenkoro kwa Kerubo Freedom wanchumuligelia. Na bali bako ene kiabuna chibi chane liogi ya kuikira sore senchira ya bene nere Brian Achaka wako buwate na director Zak na waigo Felista Skabendi. So asensemerie mitandao asensemo ya Facebook na waigo YouTube Ensoko TV. Turochenga liururocho nikoligenda kwene kigwa anene kurugalia sababu hata nivekia magia ODM. Chinga kibagenda kogikilia omugavana we county ya Nyeri. Chinkwane chumwa nchumo ligaria chane kile libera litinda sensemo ye mitandao ntokwariganira yonsi ase amagana maya akobwacha korende rituko ria Jumatano botambe ngotora tore ensemeria yogosanga ringana rieke moya. Chiwiki cyara chire mwanchumo ligani maite honyara kopa ega gutwara maiga yomurobiri gakorende turana ira sembeo rituko ria sensemo ringa rieke moya ngana kitubwata. Mwanchumo lia una botambe rituko ria Jumatano togo kumanyanga iri tandiro togo kwa kwa pakogotwa engencho yaye ekero rituko ria togo koboria nga engencho ye lieta enchangera nenchengeria ndiririeri kwanya gutuma ujumbe ya genke togo ikachinga kiecho ndobe togo kumanya Mwanchumo ligaria Edwin Nyangagu noare higo ase studio na chigosangana into kurende mesa maya kuru ensoko ensa mobotko bwarero achakire bon. Vyake gima mwanchumuli elia togo kwariga bene tuchaka sobwamo wochaka bono iga goika omoelio kwechaka amaya yebirebiga nigo togo kumenya buna enkwana y'omugabana bwe county ya Nyeri Mutahi Kahiga eyo abwatugeteri tkolie igoro nigegendete koleta liberera imeyense egento keirere tuleti yabagabana ku mwaka isiko korwa ase kirugo kyomokonyi uwo munyakirugo okwana nabariki amangana ababwatani betureti yo nigo bono yagikeire hega korekyo aseba tebire abaraiti bawendreti kurwa engana buneyo nemuna nigo ego chera hubora kwenekya huborai obuya muri kitolinet nyambane narogotogora hemesa ya kurenso kense mutko bwale ngibona tira kwa baki tukonda kana tiuzi elko chagabi daina una mutu no dainya turora to mubagore orariho mukirora biyo na inyo mutaumaga ibita ibita koduna kuya na kuge na kunako ito tsare yara radio nako niyo duaro sunoke no ibyo twake kwikiyanga tukidakie dukanake Nenkwana yobo tutukanu korwa somo gavana bwe county ya Nyeri eyo ireire etureti y'abagavana ku mwaka isiko mugavano yo Mutahi Kahiga korwa sekerogo kyomokonyi bo munyakerogo ase tureti eyo kubwatekana nenkwana eyo arwete ritkore igoro asomo nubwege ikoyo igoro ya Nyagosira Raila Odinga. The council has unanimously decided The council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutahi from the leadership of the council as the vice chair with immediate effect. We have also agreed that in due course we will hold another meeting where a new vice chair will be elected. Ase egeikaro gyakorekana imeyo mucho Nairobi ekigeikiranwa no munyakerogo bwe kyombekyo Ahmed Abdullahi omo whip wetureti eyo omugavana Utarakanithi Muthomi Njuki naboigo omugavana Okericho Dr. Eric Mutahi asabande baikirana gwetera enchera yo mutandao yekerero igo bancherana asobwamo gotatwara okwegena na gavana Kahiga. In a country where political awareness runs high, leaders must exercise both caution and deep sense of responsibility in their public utterances.
Following our statement issued yesterday, we have convened a special council meeting to deliberate on the interpretation and impact of the utterances made by His Excellency Kahiga Mutahi, the Vice Chair of the Council of Governors, and the mitigation thereof. Kubwatekana nengane yo nigo abananchi kurwa chi county ao bagendete kurwa ebirengereri byabo anene muno kurwa ase county ya Nairobi amo ne county ya Kisii. Asa malieta James Yokali kurwa sumo jo Nairobi gaiga gavana ya Nyeri okwana mangananga ngayungu mugako impia sirete banyora magenderero konyora igo omugaka raire nero bamigete mbali konyora magendererai. So mimi niko na furahi juu yenye hiyo post mali penye alikuwa inatakikana mtu mwenye ako na wisdom, si ati uko hivi unaanza kukaa na furaha mwenzako amekufa unaanza sasa matangazo mengine yenye haifai. Sasa hiyo inaonyesha leadership nyingine mbaya zaidi kwa Kenya. Mimi naitwa Jacob Odhiambo. Venye huyo gavana aliongea vibaya sana. Hata venye amefanyiwa angefaa atolewe mpaka kwa gavana na kuwe nje kabisa. Tunakashifu sana hiyo kitendo kwa sababu haileti uwiano katika taifa la Kenya. Mkiangalia kwa siku za miaka ya nyuma, Kenya kumekuwa na machafuko ya kikabila kwa sababu ya matamshi kama haya. Thank you, and we are calling upon the Honorable Council of Governors who are going to have a sitting today. We implore them with a lot of humility and respect that they convene and impeach one Mutahi Kahiga. Mutahi Kahiga, and I want to remind you without in equivocation that you are beneficiary of death. You became a governor when someone else who was a governor by then, Gakuru Wahome, died. You are a beneficiary of death. Koripoteria Ensoko TV, erietaria ne Linet Nyambane. Mwancho murigari atutigaritase engane yo maiga yo mugavana bwe county yo ya Nyeri gokwana amangana yo harokanete gochengeria hogokwa koyo kabero muwaziri omonene iga Kenya Mheshimiwa Raila Odinga nigo bono haba Kenya hamona baraibeso kire heliko gikire chinkwani chichiaye nigo basabire buna abuatwe n'abanyanyimbo kurwa asegetengo kia NCIC na kuunengigwa egati ya barayi bali besokia kumugikiria ngamono mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati amono mugavana we county ya Homa Bay Gladys Wanga na gutumanye mulikito Wycliffe Orenge. Magega yo mugabana bwe county ya Nyeri Mutahi Kahiga kurachinkwana echo cyaro kanatego cengero kwa koyo kabero mu prime minister nendo murayiwe kya magia ODM Raila Odinga bono niga bakenya babere bako mugikiria ase chinkwane cyo kubwatakana no murero bwo kwemurungania butindia ase metandao bono nigo mugabano yo abetererwa gusabo kwabera na igo goteba buna tabwatekerenga kebe ase chinkwane cyaye. Very onset, I want to sincerely apologize to our mourning nation, to the family of the Right Honorable former Prime Minister Raila Amolo Odinga, Mama Aida, her children Rosemary Jr. and Winnie, Honorable Senator Oburu Odinga and Honorable MP Ruth Odinga, and other siblings and their larger extended family, the ODM fraternity and the Luo nation and Kenyans at large. And to my colleague leaders from all sides of the political divide for any harm that it has elicited. The clip was taken while attending a burial in my home village, and my remarks were in no way celebratory. And everyone back to the drawing board. As the popular saying goes, God takes the best, and it is in this context that I made those remarks in vernacular. Let me also make it clear that the remarks I made are my personal views, and therefore should in no way be associated with the community's position or any political affiliation, nor the Council of Governors. Egati ya barayi bali besokia eliko mugikiria Kahiga na gosaba abe kubiara elio airirwe getamagero kele chiko no mugabana bwe county ya Kisii omoske Paul Simbarati ammo no mugabana bwe county ya Homa Bay omoske Gladys Wanga abo asabate babuna chinkwana cha Kahiga ne chimbe na ndali chabwana letikorwa asomora iwe kerengo bunekyo. Noted Governor Kahiga's recent apology and resignation. However, these actions alone are insufficient to undo the deep harm caused by his disgressive remarks celebrating the death of Baba Raila Amolo Odinga.
Words of such hatred and respect carry serious consequences and must be met with full accountability. Therefore, I reiterate the demand for immediate arrest and prosecution of Governor Kahiga. He has crossed the Rubicon. We have crossed that line now. To mock Raila Odinga in his death, to mock him in his life, we could respond. But to mock him in his death, any person who associates with Gachagua, with Kahiga, with that lot can never, ever be our friend. Chinkwane chobo igo niko chirira igikaro kia bagabana gwesokia abo asaba mutuguterare buno mokonyi bumbu nyakerogo ase igikaro kia bagabana. Still maintain that these sentiments are his personal remarks that do not reflect or represent the views and the values of the Council of Governors. Council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutahi from the leadership of the Council as the Vice Chair with immediate effect. N'abamenyi be county ya Kisii nigo barua ebirengerero byabo igoro y'Chinkwane kyo abo asabaganire Kahiga arusigwa bisi limalioka ari saini mara moja wose akore impeachment na enda buatu akore prosecution tiara na mangana mabeka sana kwanete bunomo mo governor Onyeri eridengia tebone ko chochea asekera monda kure Kahiga ni gamanya ngango cyaro gutugutua kurwa asekero kyo makonyi bo munyakerogo asege ikaro kya bagabana nego gwetigie miremo limalioka. In noting the huge public interest that this issue has generated, I am taking responsibility of the real and perceived meaning of my remarks. I have decided that with immediate effect, I am going to step down as the Vice Chair of the Council of Governors. Bono niko yatigere asabara ibonsi kweneke buna mangana bago kuana ni gara yo kwagacha nenatari yo koleta liroroche kinko reporteria Ensoko TV kurwaga igasobo gatakati bo mochobo songo iritoriane Wycliffe Orenge. Watigana nayo mwanchi umurigeria na gosika bosio ayarengete chisemi ekero chiskuru chia sikiro bene asomutumuko obotambe nigo bono aborkia baburirigwe gose batebiri ngambia asogosoma bene anene mono kubwatikana no muroberio omoya wa masomo OCBE asaborkia babere babosemiwa igoro y'ekigasi cyamaboko ekirabe chikobakonya ase amatukabosio wego chinga kechi niga babori baborigwe kurenda abana babo buyachinga kechiga cherusa entambe tibanyora amakongo au huna gutumanyo muri kito Bethwel Machini Nasto maiga bokubekirwa chugutwa kwa aborokiwa be grade ya PP2 me yeskuru ya Bright Gina Academy egotoka chinsemo cha Kyogo egwodi ya Nyatioko ebunge ya Kitutu cha South County ya Kisii. Aiga niko mutendebwe chisemi ase wodi yu akira abari mumbiya mono somo kyababekire eri kwegeria abana chinchira chingia anena mono somo roberio moya bo chisemi OCBE. Sisi pia kama ofisi tunataka kurudisha ni shukrani kwa sababu ninaamini hawa watoto wamepitia malezi mazuri kielimu kulingana na mtahala wetu wa CDE ambayo kila mtu anaelewa. Ninaamini walimu wetu wamehitimu kisha wamepatia watoto foundation ambayo ni mzuri na hilo ndio jambo tunahimiza. Nonya nabo mwalimu monene ntenena ase skuru yo nigonya kabaga kwerera nigo bayaninire amagirio amaya namano kubwatikana no morobero yo CBE uyo orajgo konya aboroki wabo kwene kinga nkwenyorera bari emiremo ya maboko nabo igogo konya abo ibuli babo. Kuhusu mtaalamu wa CPC ni mtaalamu mzuri kwa sababu unawezesha watoto kujisimamia. Kama ni kupika tunawafunza home science, wanapika vizuri. Juzi wametubekia keki, wanapika chakula vizuri, so watoto wanaelewa kujipikia wakiwa nyumbani wakiwa na umri mdogo. Kazi ya mikono ambayo ndio tunaona hapo mbele itakuwa inasaidia wengi. Huu mtaalamu wa CPC unasaidia watoto wetu wameweza kufanya hiyo kazi ya kujifanyia katika mikono yao.
Chinga kichicho akiraborokiwa bono bagakigenda somotimo komotambe nigo abaiboli baborigwe kurenda abana babo chinchira chinkia. Bono buna abaiboli baito abana tokwenda like 2.5 months nyumbani. Matuka ina mange mono. Asa abana baitense yonsi yabeirembe emetege ichire iskabu. Onekera abana baito bagochankabu. Twasabira abaiboli babarere buya. Asa okoigunga tuition nero koiro mwana nyareka gosoma iro mwana ogo. Amangana ya mairi na erete. Tobasa koimuki omwana o irere musibati omino. Toimuki mwana o irere mama omino. Omwana obera nereka ali okunyara kumanya chimbua ekera chigo chenchia. Dingana lyo bosemi ko chiasa abaiboli ekyagera bono abana nkona balekeruse entambe yire na mangana amange. Umubiri rango omwana ogo narange naye kwamba tene kiaboka ngayabera nana kyago chikorara. Engana ya twagachire karama iri ya ertune chingaki. Anyo omwana ogo kali obwate kijya goseke bene kyo ko muamenyera na karokyo. Dingana linde ndinga bono chisera enjire mutuga. Emeko ke yense karere mutuga iga ntwe burukani buna abaiboli ekarato cyo kugora skuru mwako go chaka. Eto kanenga nto bwati enjire yo kwereni omwana ogo che skuru. Aseboigo aborokiwa baborigwe kwenekinga mbaiba ebitabu egere bachikunyako ba westemia amange weterali banyako bakwegera. Watoto mnapoenda nyumbani kwa ajili ya likizo ndefu, tunaomba msikue mnarandaranda kila mahali. Kuna mitego mingi kwa barabara, kwa mito, kwa tinga, hata kila mahali. Kwa hiyo mjichunge, mkae karibu na wazazi, mpata maelekezo ya wazazi na mkae kwa umakini wa hali ya juu. Mnapokuwa nyumbani kwa likizo, msiachane na mambo ya vitabu na makalamu, mwe mnakaa nayo, mnajaribu kuangalia mahali penye hukupata saa hii, urekebisha hapo, alafu uhakikisha kwamba umeelewa mahali penye kuelewa. Pethuel Machini ama Yensoko TV kure county ya Kisii. Toskaposio mancho morigeria haseri tuko ria gatato rero ekera matemo mane akeisiesi yagendrete nigorite muria maorokererio a home science akorekana rituko rero Somo County Commissioner we County Nyamira Erastus Mbui hatebire nigo barachi kubeka himiroberio yokwene kyauna ebikore byobongainreri mbichiko keaniwa. Omugavana we County ya Nyamira Amos Nyaribo amono monchereria Rogers Muturi gati ya bali bande basabire amaya ase aborkyo ba grade 6 nabo igo aborkyo ba grade 9 nabo igo aborkyo bikirasi ye 12 ochia kokole buya asamatemo ayo amanene mulikito Steve Nyariki Mbunde na ikirana sinsemecho nabo igo gotwaliganiria oroboti rokubwatia. Ekiro aborokiwa ba KCSE bagenderete gukora matemo aseri tukoria gatatu asomuremo bwebiyorokereri ho home science igo mu County Commissioner Erastus Mbui mugabano Nyamira Amos Nyaribo hamo no monchorero cha Smoturi peso kire kubaganiria maya Nyamira boys Asense moyo mu County Commissioner Erastus Mbui nigate birenga mbachie kwene kianga obuibi bwa matemu mburigo chikobaro raso mwako yoiga. Kwa nafasi hii pia kuwatakia kila laheri wataidua wetu. Mitihani inaanza hivi karibuni, wale wa grade 6, grade 9 na wale pia wa kidato cha 4, na watakia kila laheri, watie bidii kivyao, kwa sababu tutakuwa tunapita pia kukagua na kuhakikisha kwamba wanatumia mbinu ambayo ni sawasawa ili kuweza kupata alama zile wataweza kupata. Kila laheri na mutusaidie kuinua Nyamira kimasomo. Omugavano Nyamira Amos Nyaribo ni igobo igo abatakira maya aborokiwa ba KCSE Kipsea na KCSEA ase county ya Nyamira. Asamarieta Engineer Amos Nyaribo omugavano Nyamira county. Lero iga abana baito wa form banza matema Kenya ngima. Ngo irenga kieye kubatakira maya nakobagusheria bayakore byeno baremu naende baite banyare ko kogendera uchimuti gati y'abarokiwa barense yesiro ya scholarship ye county abarokiwa chimibere na 35 abo barabangaine asekorende barabataka gati y'abaria barachigo ikaranza sogote mu wa KCSE umwako yoiga sabana
Red scholarship yaito ya Nyamira County yo wasomia bana bosa twaro isi progress ingi sana ipachi entangani ya ikere form 4 abana 235 Red scholarship baje bakora matemo toko batakira maya baita matemo ayo scholarship yetu twayasete asengencho twanyora to botakabore binyoro imea abana abo abange mbanje kwanda school asengencho ita abandi n'ekindakana ose ebarwete mecheta rikwenyara yene progress engia twaire step entangani baikere form 4 abarabuto batakera baita matemo bachimutwe Rogers Muturi omonjorori akoru Nyamira boigo nigaireri bagerio kubatakera amayaboroko baraikaransa matemo mwakoyo iga Lande tiangireri bageri ngakire abana baito ba grade 9 na grade 6 na form 4 bali bakora matemo na bagwishiria maya bakora matemo nobolemu Igo na abagwishiria maya on behalf of your guardian, angel services and on behalf of myself and my family. Steven Nyarike Mbonde, Soko TV. Tokoska bosio omwancho murigererea chinga kechi hekera boroki wa pagendete kuyarigania asamatem ye class ke grade kya gatano na limo ne grade keri ya kyanda mura director Michael Ondabu we skuru yorenjo schools ni gobono hawa bori abaibori baba ya boroki wa chinga kechi nyororo hekera bago chaka matemu abo na boigo abaibori tibanyara ko babago ikirana asechi skuru hekera kya matemu ayo arachigo chaka na kogendra Egati ya baibuli korwa skuru eyo nigo bagokeire omoroberi yo CBC na boigo CBE abwase batebire buna nigo ogosemia aborki wabo chisemi chimbwa chingia na boigo chitalanta ase baguchia kogendera gosoma ekero basoire senior secondary omwaka bwechiri bubere 2025 noyo mumulikito Caroline Mausa na mange Omo director bwechi sukuru chio rencho echichikotoka ime bunge ya South Mugirango asa Marieta Michael Ondabu niga sokire na kobaboli abaiboli babe maiso na kobalenda baroki go baba chinga kiechiga babeire bago chakeru sentambe. During this time, for example, we are having exams for the grade 6, we are having grade 9 who are going to remain here to do their exams. The grade 6 are going to graduate to junior secondary, whereby the grade 9 are going to graduate to the senior secondary. Ako kwa na ekero kyo meyegabo ko babekera chiguta baro kiwa bekera sikia grade 2 grade 3 na baigo grade 6 niga basabira baiboli ko babanga baro kiwa baba mapema okoba muiboli tayora chiko bagagwa nchirogo so skuru eyo ekera matemo arache ko bagago chaka. No any parent who is allowed to give a visit to the school during this time, during the exam time. So we want you to ensure that you have left your child with the necessary materials to use during exam. We did our KCP in the year 2010, whereby we had a population of only 120 learners. And as I speak now, we are having a population of almost 400. That is a great achievement, and we are happy for that. We want to thank God for the far He has taken us. Thank you. Waigo nigo asegetire omoroberio OCBC abwasa tebire buna nigo omoroberio yogendrete kogendera bya imechi sukuru imensi yaito ya Kenya abwase bono atebire buna nigo omoroberio yoko baigeria aboroki webikoro na bego ko bakonya kumanya ebyegwa bya aboroki wa mapema kibara bana bake. They have given the runners the right content, and I am very sure that as they go to the senior secondary schools, they are going to feature, they are going to go through, they are going to succeed. Our candidates, our grade 9 candidates, we are expecting next year
that they will be taken to very, very good competitive schools. Tumeona watoto wetu wakikuzwa kitalanta, kimasomo, kinidhamu, ni watoto ambao wamekuzwa ambapo tunasema all round children. Kama mzazi ningependa kusema kwamba mfumo wa CBC ama CBE ni mfumo ulio mwema sana, kwa sababu tumepata kuona kwamba mbali na masomo ya darasani, wanafunzi wamepata kufanya mengine nje ya darasa. Pia tumeona kwamba katika kushirikiana katika michezo ya drama, muziki na hata michezo ya uwanjani, shule ya Orenjo imekuwa ikiibuka ushindi hasa katika sub-county yetu, hata katika kaunti ya Kisii. Kwa hivyo ningepongeza hata serikali, maana msimu huu na shule yetu imepata kutimiza yote ambayo yanahitajika katika masomo ya CBC. Ningewaomba tu wasasi wetu, mtakapotoka hapa na watoto wetu hawa ambao mmepata wakiwa katika hali nzuri, muweze pia kuweza kuwatunza nyumbani, waweze kufanya masomo ya likizo. Tumeweza kupeana vitabu, muhakikishe kila mtoto ana kitabu chake na aweze kufanya hiyo kazi ya likizo hata tutakaporudi. Orange has been performing well in academic. They have won trophies in academic, and then in the co-curricular activities, it is well known in music and drama festivals, whereby they have students and learners performing up to the national levels. Thank the manager as we proceed to the next level, ensure that our learners have the required learning materials, they have a good learning environment to make them achieve what is required. Ginko ripota ya Amaya Ensoko TV kurwa ebunge ya South Mugirango kaunti ya Kisii elietaria Nemausa Caroline. Omuyega bwoguchengera egwekoro nigo okorekana ase skuru yogosomia aborkia ya Kenyanya meyebunge yabo machoge burabu county ya Kisii asebono bagasene guchengera egekoro kyaborokigwa abo bakurukorwa ase chinsemo ao Murikito Dominic Onderi na ikera nase omuyigoyo nabono otwariganira chinkwana ichi chigati abari baikera. Ni kwamba tumeweza kutangamana na watu kutoka maeneo mbalimbali za nchi hii na tumeweza kujua vile ambavyo wanatengeneza vyakula vyao ambavyo tumesoma kutoka kwao na pia wamesoma kutoka kwetu. Tera chingimi chege korontoro chenga aba koromba karwalire buna bono esengi tosikoriye chingini chito twaro sigaiga ntobegeti nyanya ntobegeti amafuta aba korona bare kori chingini chirega na albamenya buya kobwabu naboniga okonyara amarwira abantu abange barwarite esukari bono toise koira nirege koro nabo turanyore tugutanga amarwira ande amange. So this is Luo family. We have prepared different type of food. Tumetengeneza samaki, tukatengeneza huku tunaita kikisiwa naita risosa, but tunaita susa na kwetu na mrenda yenye ni a pot in our local language. Ikaiva hivyo. So we didn't use oil kutengeneza hii chakula. And the risosa tuliosha vizuri, tukaichemsha ikakuwa vizuri. This is Pwani family and today we've prepared variety of meals here. And as you can see, we have potatoes that have been prepared in a special way. And after potato, we have mitai. That's what they are called, mitai. And the way of preparing also is so special. Yeah. Hapa ni Masai. Mnapoona ni Masai. Hapa hivi leo tumechoma nyama nzuri sana. Ni nyama bora. Mwanzo kwa afya ya mwanadamu. Inashinda ile ya kutumbuiza, mara nyingi ile ya kuweka mafuta iko na madhara hapa na pale, lakini nyama choma ni nyama fiti, nyama sawa kabisa. Mwanzo kwa wazee wa heshima, hiyo ndio nyama wanastahili kukula. Togoska hosio mwancho murigereria homosi esubegeta sedi kyabanyanyimbo ensemo ya sengera manga nigobona tebire una epara eyo hekurwa hasensemo ya ngenyi mutemo mwamu negati ya makongu hari bagwetera gukora egasi ya serikali ase enseme yo ya manga.
Gakwerera ayonsi nigo omusike Clive Gesairo alireira yogo chakorosia epare yo yangenyi mutimo mwamu eikegocha ekero baganyete omo contractor gosomo nyakonda aibeke erami elinde chikorobya obokoreri sechinsemecho Mulikito Vincent Munda Namange. The roads are impassable, so even chasing a lame thief is very difficult using a vehicle. Oyo no mosies Senkaramanga Station Inspector Charles Ouma okwerera makongu arasensemeyo ya manga kali mutuyo muchumbe bworogongo Clive Gesairo ekero bari kuchengera litukulia abanyangongo ime ya kemera. Ouma niga goteba amacha abeiro muchando naboige pare gweta manga gocha mutemo mwamu ya mutantanire mono asobokoreri bwaye naboigo gocha saba menyi ba manga. Waters are not running there, so we sometimes come up to here to have bathing water. So it is becoming problematic to officers when they are posted here. Quite a number don't want to be here because they say it is an operation area and they are not receiving operation allowance or hardship allowance. This area is very difficult. Buninjira ya moyo kwenekia amagendero nigagotebe pare yukera bebuya banyoro bonchuriyo bonge ime ya manga bunabalia bakorose chindagera echichira bakonya nemo no bunabalia bamenyete batali na barugi babo. Because it is just here where we can even eat. Me, I'm very old. I can't cook there. So it means I come up to here. And my wife is very old. She can't come and live with me here. So we need people to pitch business premises there, hotels that can accommodate us minus our families who are at home. Wanauma niga muboririo muchumbe bworogongo musike Gesairo ane kibuna epare yo yabeire boronge eliesiro bokoreri bwaye buno mosies. We have problems these days because economic and the dynamics of the nowadays crime is very high. So we need to be steps ahead, and the steps ahead means we should also have good infrastructure. By that, the roads must be passable so that we chase them and catch up with them with immediate effect and when they think they are in their comforts. Thank you, sir. Engani yo nigo yakuneto musike Gesairo abwasate ebete chipara chiri chonsi chibwato mochanda se bunge ya Kitutu Masaba. Chipara chibwato bokongu manga mutemo mwamu Kemera kiendege eberege keumbu kwerende gachuba keumbu ne chipare echo echire contract yerami. Anybody who is sensible, anybody who can read, anybody who understands the law knows where the problem is. Wana sengane yo omusike Gesairo nigalire ira yogo chego korole bare yo yamanga ewiki togosoa elio eteke. Kwa sababu munalia, wakati mulinichagua niliingia mfukoni mwangu nikatoa milioni 5 nikatengeneza barabara ya manga mutemo mwamu Nchetindi mwoba. Next week ninarudi kwa mfuko wangu natengeneza hiyo barabara iendelee kupitika. Vincent Monda, Ensoko TV. Manche murgeria kurwa soroboti ruaye Vincent Monda tokonyora libagali ogosoa asomutimoko mokeigo kondo manche murgeria nyoranga asilingana litolie kemoya ngosanga tole asegekege kekerebosio ekero manche murgeria tokumanyanga mugaka Edwin Nyang'au no alike gasi studio onyara kobaka goikerana tokurwa ase omutimoko mokeiga nsemeri akabere tuchigo sanga naye nandre rondo tonchorete emiroberi akeigo ndori kuraba manyi kwanza bancho barigereria meaning ya marieta ari tubwata tuko bari baga kwanza baranyora omwaka Edwin no chukubwaterana na into gotokonya gokora iri bakoroka igesongo marking igoto Oscar mancho murigereria ari kore natura segeka getari getambe. Eye Ensoko TV Oboroso Bumugusi.
ine nuganite betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokole asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwarigo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimia namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatale ichiobutindu. Enyagitari robotamero chinga kichoborere korende tarikire nyagitari erabo botamero asogoko bokali ubiya bwekerengo kiguru utatiga Akasims Hospital nigo tubwata abanyagitari bomanyi boisaine bakurwali amarwire ao asokolenga nechi machine chekerero obokore bwito nubwichinsemero ngebere nainye nkubara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga n'umugongo ngokonya turabangina kuibura na kuroberi uruiburu ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy yeto nigichire amariogo ngutumia tole insurance au buna sha AON Britam na boigo Trident nigo tugotoka nsemo ya magina tuligerenetie negete sen kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasims Hospital, we treat, God heals. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi.
Yakigima omwanchi omuliyeli abwegeta seni genso kona leto kwaligania ase ntunda ya kabere chinga kutagenda gusanga ime ya maya yensoko TV kumulikira orobot ronde nigo tokumanya buna abana boda boda korwa asegeta seni gia St Jude's nigo baligirie enchira yo kwegenderia ase obugima bwabo ase bachiramo na gusangireria chibesa bune kyombe nabo igo korwa ase abasamaria baya na kugora chihema elio ose ebirogo nabo igo chispika nigo babekire mirobiri iga elio babe bagochikondisia gochase abantu babwate mega au erikonyora chibesa cyo kwegenderia ase hamagimabo boigo nigo bono basemigwe igoro yobosombi ugotanga chiburaburu hekero kebe basokano abwase basabire abaraigwe sonania na kubasira. Leo tuko hapa sisi kama wana St Jude kwa hajili ya kuronji hizi tent zetu na viti, ndio maana tuko hapa siku ya leo. Tumekuja hapa kwa sababu ya welfare. Welfare ndio kitu ya muhimu imetunganisha katika stage yetu. Sisi kama wana St Jude tunaomba ya kwamba tukaweze kushikana mikono na tukaweze kusaidiana kwa wenzetu ambao watapatana na msiba yoyote kama ni ugonjwa na vitu zingine na kadhalika. Ni sisi kama viongozi katika hii munisipa yetu ya Kisii, sisi tunataka kuwa kielelezo mwema. Kuna viongozi ambao wametutangulia lakini hakuna kitu imewaifanyika, lakini kwa saa hii tunaona tuko na vitu ambavyo tunaweza sema ni project kama stage. Tumepiga hatua kama tumepata tents, tumepata viti, tuko na system, sasa tunafikiria mambo na ash. Asante sana kwa ile kushirikiana, tunashirikiana hadi mwisho. So tunaomba tu mwenye ako na nia nzuri kuja kwa wana boda boda aweze kutufika karibu pia na ingishe mkono wake. Endesha boda boda, please make sure uko na driving license. Kitu kingine uwe na insurance. Sana sana tukiwashika hizo ndizo tunawashtaki nazo, si ndio? So ni vitu viwili muhimu. Tokoskabosio mwancho murigere kyombe kya bateresa kurwa se county Nyamira inse iyo murikyo bo Bernard Kerosi nigo kyarura matuko 18 gochya se serikali ya county yo goikirania amagani abo ayuba begete SAI omutienyi ogatano. Kerosi kagukwana wetera asenchira yesimi nensoko TV mambe ya lero nigateba buna county yasinyirwe gokinia abateresa ebirogo gotakano kwa bateresa amadeni yo mushahara emitienyi 10 nigo bamusabire umugavana Amos Nyaribo goikirania amagani ayo onyataribo mbachie kwenekia omugiro asigika kya matuko 18 kurubono. Samarieta Nkurugo Bernard Kerosi Igondo mo secretary Kenya National Union of Nurses and Midwives Rosario wa Nyamira ntu abwato koigwana ne county government ya Nyamira kero tu abwato mugomo ke omutienyi ogatano mwaka 2025 asama ngana yechi promotion yo wakana nurses areas chiabo yakurumaega chia goetera sechi promotion na boigo abateresa mbali baligetua abageni abanyia batana gwakanwa chibesa chiabo tokoroka areas yeme shara asemi kinyange 10 na mangananda amanga ayali ma return to work agreement iyo ntokia bere kyogo ichane mono na sesi abali getua bayia mba korete metinyi goika 10 batarakanwa bono asoko bwatana oko agreement iyo itwa igwana netenga goikera omotienyo yo 10 no bali gwakanwa areas yabo chionsi komenta na bali bande areas chiarenge senenje yechi promotion chiabo baetu lakini batana gwakanwa areas itaisiri pogo chiasogete bono kitabwati areas icho nogo ichamia kororon koringa ania abande bali bagakanire chibesa goeterengera bamanyaine bono ikagera tukarete inganeye akiagera bachandikire sana n'ekibesa kinyinge omuntu ang'eki kwamba kobe milioni ya mu muntu
county government eko omuntange emilioni yemo bachandakire sana amadeni abana babo gisukuru ase ba ruseti kiloni bakona gusumbuliwa bono igotua chete stoko county government onyo ose warning batakanitie nasesia bare asiabo amatuko 18 le motuga nase sponsor pinko withdraw bale gusenko rusi baro bokoreri bwabo asikinya gitari kie county government ya Nyamira bono komenta na igoto komotebi governor return to work agreement negento kerekia mana sana ekero konyora bono batari guikerania iba kogero bokoreri we county government bwasarika na ebanya gitari mbako kwagasia sengerere ngiya kona koronga no kona kungaitheria bono kwa tumezoea uongo kila wakati bono ekerere baragende umugiro baragende paka barte bintu ibi yabeire koira nankoire gokia segazi Tukoska busio mwancho morigeria bono committee ya public investment ase ebunge enene nigo ya ichanire butumikyo bobe bwechibesa ase ekiombe keri gikubwatoka obokonyi bobo bwene kurwase eserikali yasha abachumbe be komiti eyo nigo bamuchiriye obutumiki w'ekimilioni 52 ase ogwakana abawakili ase omwaka bw'ekibesa bw'ekiribubere n'emerongo nabo igo omwaka bw'ekiribubere n'emerongo noyomo ase omurubiryo ONHIF oyo bono onchirite nakoba sha. CEO says that there is there's an attachment that attached is a copy of the advocate's remuneration order, and she was trying to actually explain this was proper, and explained according to what she has attached. Now the director of finance is saying from the face value it was not proper. So which is which from the same organization? Did you recover 13 million, or what happened to this 13 million? What is this 13 million? Why is it that you have given us these records now? Why is it that time when the audit was going on, they were not there? We have been working very studiously on developing these responses, and we'll be able to go and check why responses were not done at that time. We would have to go back, source, and try and track any communication given by the auditor office and any response by the NHIF team present at that time. I'd have to go back and check and come back to you. Mwanche muligeria kurwa sorbotioro no togoikira omoeli bukumulikira amangana maya kulinde toska ngosotora sensemo ya kabiri ya studio ase tokumulikira lingana liekemoya kento tokobuli mwanche muligeria nga enchengelia nenchangera ato enginjo ya malietayo igobona mwanche muligeria tokwiro mutumoko mokego tokwirana tosoya sensemo yo nensemeria tuanchete kigimana boigo habarigeria bayanchete sana ande na chikago kumanyanga maigara barira sengenchontura basembe okwene kyo murubirega bwiringana rie kemoya ase amatuko amakeigo kurinde twirandira sembeo toskare Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi Obutindino bosombasi amate ninki kere tokore Asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia amaruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe
asamange twakirisimia namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichibulio gukora chingatale ichiobutindu. Mwanchu murigeria Bwensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago Bwensoko TV gochiko komanya onsi eyamase yamo ali aenekiwe ali arobere gochia koenekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eriokorigia komanya na riaya agendrete ase sector yechisemi. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances sungusia electronics nintwe lichibuliao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikrosi bintu tokonia ninchuwenyo spare part chiechinguru sungusia electronics boigo cross tule chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega au tuline sababu yo kole talentambe gucha kuligie byombo bunebi tutarira somo chokebirigo nabo iga somo chunyamira gose twakirisimia namba 0784884484 sungusia electronics obokoreri bwekerengo keguru amenaye. Mwanchi murigereria ntobe togwikirana anse chichiro ase tokumurekera ngaki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igwa kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori yebimeri guna chinyanya amatoke amarabuani nebinde ebinge igoto skato nyegera gende gotengera egetaseni gya Ensoko TV obona buboroso obomogusi Eliane Kerubo Frida. Mugusi omwancho murigereri niga ruete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi ya nyareko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omwochi o Nairobi ntobe tokoretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eyene Ensoko TV eri Italiane ni Innocent Onyango. Nguriole bintu byekerero bunesimi laptop subwoofer TV fridge nabwo bintu binde byestima tago chandeka Soki Electronics no tule iga asenjao nkoni tule bintu wichakire byenyumba ebye salon nonya ne bintu byobisi aseribuli uraikerie nigo tukutukanye mu Kinyamira no bokole bwito no bwokokera twakirisimye namba 0702669403. Eye Nsoki Electronics ibyo Kinyamira mwesi mwariganyiwe omwancho murire Ensoko TV igetaseni gya Ensoko TV ibwatira senge chao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii Elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira Elietariane Steven Embonde korwa se county ya Kisii Elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro ko petrol machine na nyora netrobin ya Ensoko TV oboroso bomogusi
2 kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igokumanya ayara bega gwateka korwa ase omuchomone no Nairobi erietariane Linet Nyambane Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusia Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde Ntubuata phone accessories na wigo ntulini chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwe nyoreji spare part chie chinguru Sungusia Electronics boigon koros tule chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nimeiga au tuline sababu yokole talentambe gucha kuligie byombo bunebe tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi miase namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Vyake jima mwanchi umuliyeli ya bigeta seni genso konele togo kuwaligania asinsemo ya kabire ye studio chinga kitogo sanga ase lingana lieke moya Nyoro mwanchi umuliyeli ya nga bali kiba itongo kila na bale igabu asole baba kubuli ya nga enyencho yegeteli ndirelieli Kulenda asili tukulielero mwanchi umuliyeli tutete toko eliba gali ya bene obe kubo sanga na intwe otumanye nga enchengelia nenchangera amasama lietayo abere enyenche yaye neriye kondo mwanchumwe tutaraso asensemelinde etenga ewiki elia eta amagombo nabagakoboka amayanda ebintu nebingi bya bikokolekana kubwatikana no gusira kwaye Raila Odinga kondo mwanchumwe tengo torachakira sensemeli ya amate musubate naro utigalita senkeli ngakitoku muruka Trachakira agwaso mugaka Edwin ndere na batokora onchireri yake igo tutarachigo sanga no mwanchi umuliyeli gore yebirengere byaye torachaka na mugaka Edwin ara tokwani amanya gotoiranele libolili tigangire kinga keche watera masoge umuliyeli andonsi asoli kinga kechiga endere to umeranire ase egeturi kigeto kyogokwanira emenuga yeke gusi Menuga yetu atebete ne vocabulary ase Gesongo ase Kiswahili etoko teba msamiati ekegusie kayo teba emenuga. Tandire gabo Frida Bodie umukungu otigalete magega ekero mugaka umusike Raila Odinga kwetu mongina Aida ase kegusie na kyakurukwa igakurukwa umutakanwa abange na ndito akwantekero kende magega erieteri ntwali chutete ndori ate obulito buli boisaine tiandiriro ndirorere nga umukungu okwereire omoinati nigakurukwa umutakano omoinati no musacha omongina akurukwa omwenjeri ibabono Aida Odinga otigaire kale omutakanwa tali umuburaka ase enseme yo totigarita se ogotoma amagombo ase ngenche ya beira sokorera se kya matukata na bera ya chigetu no muraibwense ndubwata amagombo ndubwata mayanda ndubwata mabebe ndubwata nande marietaki ayokoro kyanga bono abana nchinkomurira bare muskere lodi ase turakwanira amagombo tiante bene ninganiria ugutumira umuntu sote byo umuntu uri siriri una no yo mwabo buna bono na koira ngora sogo siri umwanchu goso umwanchio eto umwanchwa umwanchi ne bintu bibere
byatanike ni kuri na biro bibwato bwa mateburange umwanji ne ligo kwanwa use ligo tumeka asa abantu babere banywa maine bose barasomwa obwa mate uwo chikonywa mana boyfriend ne girlfriend go somo gaka unywa meto mu minoe abakumuruko umwanji abantu abange ngwika bali bateri yake balitumia enjera etaliko swa unebwenete koba umwanji n'umusacha gwanji n'umusacha uraruke umunginoye gose umungina ko umusacha yo umwanji gose umumura ora asobosani no muiseke bawe chikonywa mana uwanja na kolina kiba na bakorokana abanji nelieta umwanjwa liro lyondigale take umuiburi na bakoroka umwana ayo mwana no umwanjwa gose umwana na bakoroka tato umwanjwa gose mama umwanjwa ase igiswahili etogoteba mpendwa na umwanji mpenzi ibine bintu bibere mpenzi tokuruka tato minonga babangu mpenzi tokuruka mpendo egatwa kwa nali amagombo rambi ya Kiswahili ujumbe ilio ko umuntu osiririwe anyoliro mu chando gite mono gusiririwa gusogo kwerwa alafu muntu akwana mayanda n'ubururu byo muntu kera umuntu akuru buryo kwigwa ari narakuru kwa mayanda pero bagwasiririwe yose no muibori okure umwano okwibuko libobe ubururu byo kwigwa ye kwanyoliriwe riri abitira ya masa yemu ari narakuru kwa mayanda n'amabebe n'amabera eleta ndiriya mu abamabera amabebe n'abantu bakorera tari ayo kwerore n'amabebe egaro bolingo te go sympathize go soko empathize na ko turatebe amabebe na tari ayo kwerore n'amabebe ni genda akorera guse na yondo rekero na nyondro mu cyando gite naro ratake kubeka ni amakomponent engora nabo igo mbigo tigana singe je twateba n'ujumbe ilio ko umuntu na moire engora lakini mono engora se pole na rambi n'ujumbe ilia general ne gari take kubwengora engora igo yenyerere tipaka igo yenyerere tiake tiga tutaraso ase ringana rituko chitariki 20 cy'umutenyo iga ense ya chengerete abanyankongo bari babikire mirobiro yo gokonya ense ya Kenya gukina se sector aho na kweganderia umuraibu ense nanya tukaba gakora kumuchingiro munyankongo monene mwishimwa Raila Odinga negati abandi bari babikire twigutwa andake aseke gusi ntutu arerieta rinde gotatiga abanyankongo ndiroro nabagote umunyankongo n'umuntu akorire gento gekororekana kiro umuntu akurigereria otebanga uyu yani uri akorire gento pakororekanire bweyongwire kurwa sabande njera akorire otwarire mu musomo ne ekera kubwekani bona abandi batemira okorengana buneyo uri turateba uri igoro mono kubwa ababandi barenga okora emirimo ebwekaine nere unabona onye no mupira magaye myakene kirenga ki egakombe kia kiengo yongorwanirukire nabona igato tebanga ense ya Argentina ne rabanyangongo nero yabwete ase chichinde chonsi ipinero yireta yakombe kiringa igikaba na mbeya umunyangongo igo twatebire n'umuntu uri akorire gento bweyongwire kurwa sabande twarorire mirimo ya yemiya nakubwa abandi bonse boyo nabakuru kwa ekolinga Montegiata mukarukuru kwigiata ige korokenga ige ntungiri kyarengega kongu lakini ya wakenyora kita abandi basinyo kenyora gwatene nabono kuri ayebweka linyamara ni lita yo gweto ya seke gusi amalita naro yo gweto ya aseke gusi ndara se vitabu nabo gweto ya bweruke injene ngoina yani injene mamba nabo kweruka inje neri nyamara nariro linorire inje neri chuma kwarorire amalita buna inanje linyamara na inde lita linderia mwabo linyamara lita linyamara libwate chingencho au linyamara nigetongo keli kyanje tukwebisa asama amagoma yose yamatoke gusasa nyite karuji kolema mugondo guchwa kwaburiga lyamanya ko libwate kara gitana magura mange lyako kosa kwarati kama kaindi ntana nduriyo bwate sana kororekana nenjireri asengi chenjireri likororekana ide iri ogindiri liko bugali yo gusaranga
irina ritangani rinyamara egitongwa iria kabere rinyamara ne no monto ogokoro bonchoreria bwetugo anene chombe chombe chioka gose bono tiatotebe paka chimburi ine ri asengenche yo entangani yo kwariro kanga ne gitongwa na te manda ke umwake ito chibichaga ke brana chaka como tengere ne rinyamara okana korabo ngane ne gitongwa lakini ando ne tata gituwe togiko bali rinyamara na bakwiruke nendo usengo digo oigure bona igo chaka pora so kokoroka rinyamara toske wese to sa siringa riri tukoria okay omwanchi muliende tutande masemo uika sensemeli ya kabere studio tomerane no mulikito obwa mangana maya Caroline Mausa atumanye na kiabete kagusanga no mwanchwa umuligereria igoro yeringana enchangera nenchengelia Mancho maligereria bwensoko TV ritukoria rero asomoroberio bweringana lieke moya nigo togo cha kumulikera ringana limanyikanete buna enchengeria nenchangera ngoro kugerani si mangana yemini yenjangera nenchingine ntimaiti bono togote ogo enchangeria irine sekerario ogo changea ogo seseni omonto Elieta James Kinara enchangera nenchangeri neli mulire tinya manye na ba twanyo terire bo aya sama lieta ngoro ku Chofri Kegesa Munari edere manager ya Nakanashatu Eldoret ya stage enchangera na nenchengeria ima intiki kusikineka kon nonje na stokire sana lakini abata dilimba tote bitomanya ni tuchetomanya neli kongura bana siku simba kama lakini jena majiko gora kineka kon tote bigutomanya ntomanya neli kongure Steven Omwenga yete yegen changera iromo waso yegen saki ya wono mambi oyo ogosoka nandiro nyanga manyinga rimambia ndira manyinga ko kanyo mugasori rimambia mugasori gatoigo bakurusa moja go kasaine ujagono ndikoro kanchangera changera ko mugaso omambi elio nalio enchangera lyo tingo limanyanga ngakriminity otatige enchangera no mugaso wejinsi juna na eresire elieta liane ngoro kumeli nyaboke ongoro kuruka magambo mate enchangera nero manyeterie goetana roje samaje lakini enchangera tinye manyetiero elieta liane Deborah Mukeira Evans igonda igaiga umunyabiasara St Judy ngo enchangera no murakera umururose akere mbuleta tweti mancho murigeria ebyo nebirengererio bya bananchi banyariko bagwesoke na kurwa echingencho chabe chi bamaete ase amarieta ritwanyarete koba tokoba aboria ngaki turanyariko batoko kwantu taraso asa amarieta iga abere yerituko abantu abange banyare gutwara etobauti amarieta abande baeroseire bagotenga kwesete kamate ndi becharuki turajagira enchengene enchengene nagantu gite kago tuka samaje mono amache atereme buna litibo gose uroche rumo gusi kare ka twarenga abana ntwagakire twa kontimbo abandi bahotebo pali konye chindo chitara kama amache kubwatikana no gusime ko kwemete kunywa amache amangi bune miringa egente ku igo asike songo ne insect tiato tabe kiromi enjengeneni na igo to kalia samache ira amache ali guri kunya gokora ige kunya ikuruma bururu twagatemire kubwata kwa bako ya kuruma paka kwa iriri hata ine nere enjengeneni na indi ntubwate enjangarali nero no igo to rochalia utatige robo nakanyererake karakwika kuchie ikahutie na amache guru kabanya gutamanga pio karimira enjengeneni tiyanje timono gutama na beko nya kobera abuga pakukunyara kuyiguna lakini enjangarali ero utage kuiroko boko na beko ekorora yatama na inde rere nyere no teiroko boko ekero yatienira keiga igutama
Sio bionsi na obichera nite. Enchengene nereri ekorabia macheroche. Ndekale abanyaruka mbaka itumikire bobenchera gitege matio somo gaka Edwin riri twagachire gwako bali roche. Mwaka yetumikire. Agaratie onto tambo kubura robwe karote ikira randu yakwareri tukolindi. Jeria kerwadanga rereke moya na makomu asende atanga enchangera no mugasolio saa 3. Nyabotobe comedian era tanga no toramo. Okay. Turakwenda gwasa njo twathe tutaracha sa ringana riri tukotogora amatemo iga baseta iri. Umugaso ibweke mambi nakiu okorokwa. Ekero ense ya tagukanire. Gutagukana no kwera kubo tuko gura gwachaka gocha yonge ense ya tagukanire. Chinso kiri kya mambia. Umubaso ngotongo uri kuruharia. Unguru kure. Uru mwaro no rusangia abangina bali banyorira abana babwata abana bakako masoke siko. Wasori omorere utali omutindi utarasamba mono. Ukuno mwana uria munenjera ya mayogo kongi kinengo cyaye na kumurambura amaguru bya ne kinengo bibi mu bindi byo mubiri bye bibe buya. Uri okuru kwa ensakya. Ensakya ye unokunya ekunya gocha guna gutindire yana kurura paka yaika kwa ruona so kwaligie kiriri gosaso gokenderera. Ekero ikire se media osambire paka gwatamire buna chinsa totebe isa tonenusu inya isane ngakirio murakera. Utanyare kuberoro. Irina ere kurukwa enchangera. Igonga enchangera no mubasolio mambia okorosia. Oyugocha ekerensa. Ekerensa ki ensake nere gukina ya onjoli yaba enchangera. Gomondara isagotabanga enchangera no mubaso saa 3. No nyana ambuyale. Igente kelene kugicha kwanera umubaso ndi gwitinsa kya mambia. Igabuturo cyuwatane kana yani taliyare mono nekerenga. Ndoche dena ndema gotabanga enchangera no mubaso uri umugoroba. Ekero lire uri twanje tegote buyigwege kondo. Asingenjo. Ege kondo nalikego yacha water. Ege kwiroka kwa water chinsa kya mambia. Singenjo liro sangi ibintu binde mbiro biko kegosa. Pone kwanya ibibinde byalire chindagiranye ni byalire byaragiri bigutanye ne chingechi. Bono chinse ikimogoro abatu ugosangi cyalire ibintu cyigutire bono nariye kondo kegosoka kimaitenga bono nge kumena no mubisa. Neke kugarukuru kumu basubwega kondo. Singenjo nalikegwa soki waterera umuwaso iyo. Okay. Tusanga selingane lya kabere. Twakolire enjangera bontu kwanera enjengeri no be yaringi guca gucanda nimanyita singincho. Turaro se enjangera ne bwate ngincho ndo bose ne iyo ko yo mubaso. Nere yo nyende keroro tindayimanya kimi ina romanyite. Tukwanera enjengeria nege tabu kyo kurambura gusoko gariya amalieta yeke gusi usena bara abaye songo. Tero tebe usilinto kwa menuga tote ne vocabulary. Usemu samiati. Igobono enjengeria negetabu kyo gukwanira chingencho gose gukwanira emenuga. Gukwanira chingencho cyamangana gose cyamalieta. Get. Igwase gesongo ntotebe ine dictionary. Wapunire ekerenga dictionary ekamusi abandi guruka barinda basi iri ni litali ya mwabo ndianje ire bande batebinda basi pak wikera no abandi bari bagonte bya entukoria ngobori entukoria nasiki ngugutukoria kumanya chingenju kiringana gite igobone ni lieta liratwara yanda mwaba mange na indo syancheranwe. Okay. Igayo ekini gitabu kirike gutumika asogo toerera chinyenjo kya malieta usike kwerera imenuka. Rero kwabere kolinga kiringa. Katagenda taguchengera chikolinga chinde timaithio mugaka Edwin naye ngomo nyangongo wose ninye kolinga yago.
ekolinga kolinga yana abangi bali lakini tiga nginyore teri moyo nje kolinga yane magukuru Mariam ke muntu omwando ili talinda lenge kurukonya murambo ekingumurukira kolinga igento ngire ntamanyite era amanyite kero nalinga omoke nalinga ukina na anjite sana ninje ndo umwana omokoti bu mwana oyo omokogoti omokogoti bwo omokogoti na anjite ko mutero umuriro na anjite ko mutero umuriro sana bono manya gotero itamariko wongoria mariko manya gonte bigachuri gitabu ne karamu gotebia mangana kare uri kense iga ochegotebia abantu amangana yegekuru mukandi ba minto baba ya maukuri nge ya ntebia agenda kandukiro yo minto genda yo ndetere orete ngenda linde ndeta ntebia umubayeno ntebi ningenjo ya nalika lakini rinomoke naringe nachi nagacha bobe byasira nande tinkorora nginchende yonsi ante alinge wonte binga no choko tebia bante kureke na manyite boni ekarongo enyango tebia abantu manye kuruondoranga mahali amwere igaruche kale njenta manyite njengu korete raruche bono ne kolinga yane igakwite kinde form 1 angi miaka 21 yairi okay bimana se oko hotomanya ayona boigombia muna soko tokonya gosanga ayiga ngagerete tukosabu kwa berero twara kubwata chisimi cha abanchwa abarigereria kurende barosia baitukuru asensemo ya kabiri mbagenda kubeke mirubirio Jumatano Kenya ntochikogendera gusanga naye waka naye gusanga chisimi kurenda ase bari basangira ase mitando ngorengia abange batemirwa nyabairi kera matemwabo lakini ndembangu ate bambare ngange nekirenga tume dibo se fira na bwate ibere isatoga go totaraso somo bayeno bwerituko dadi aso otenyo na bondo chao nyakoruka gabo ahonya gutuma tomenchera gete otomire getuma gari etwani abo tokoroche korwa sense meliende byabana sana ase okorwa ebirengereri byago nabo igo the noise boy ndochenga nagendete kubwatia omoroberio Kato cha swali bono mwake dunyanga wotoe mubaye. Sotara genda sumu bayeno nganjire boy gongwande amangana nari. Na angichi wiki bere mekubiye bere yairire. Lingane rimeli yairite mekubiye mekubiye bere kururi akorekanite ne linde datebe na matuka makaitire. Litangani ntu abwate Clinton ningwa kwanite gaiga no mugeni. Holder mumanyi yaringiri tukulie nyongesa gite akakwanike gusi naenda roroche igachete ense ya America karomoke namanya kweburinga erengi gekogera akuigubuye kera ukwanike gusi haya ase umuyega bwoko moenia umusike Raila Odinga oyo kolekana inyaruka yaye umwana oyo mokogoti okurukuwini na kwanitekegere igurige iringa umwana Raila Odinga manya esukuru arasomere international school ne sukuru elia gukora umurubiri bw'kinse cyisi kutaria aragende sende yonsi pya ro ke certificate aiwe memorize kubwa enjera ntuturagende ni certificate kiri tusomere tense ya Kenya nto ugwatanikana wikakobe ere gwika iwe mirimo asingi nja somete korengana na bali buna amasomo abo agakwana umunwa bwekegere umusike Uhuru Kenyatta no mwana bwe president osomora iwense omotangani wense ya Kenya mze Jomo Kenyatta Uhuru Kenyatta keragutina gukwana ikigikoyo bosibaba gikoyo bakuyungo no mwana wito na nyora musibati ondoyo mo igali mutani tokunya gukwana nerega nkamubolia noga ni omwana wamanyike gusi agankani agante bike gusi yetu ne chingaki nkamubolia seki agante bibono ke gusi ningi kera konyo umuntu akamanya kuruo nkamubuli gusu mwana na bwate iliete ke gusiaga ntebye nkamubuli ngirire ryo kusoma erete agakira igo isekurigereria ekegusi abandi mbali bagechaite abandi mbali bakiroche buna umunwa bwenge nchenene onye hurura mumanyi ukurwa America na indacho olivo murayi yali ocha ekerako genda soba ali Nyamira agukwanira abantu bali banka batamanyitie gesongo asumunwa bwororera bayiwere bamanyire nkoro ntu atebete lindinga oyo betu murai bwensi ya South Africa area ni Nelson Mandela wako uri nyambuche ni gatebete ngakero umuntu akwanira oyonde
asomo wasomerete niga kuigwira matukurinda mukwanire asomo no bororera riro riniga kumanyira ngoro tari ngo kuigwa ukumanyira ngoro ukumanya nigo kubwatu burito kubuku kuigwa na bwo kogenda nembe wakinekero ringana rirasenko ya uturi kwiba naro chino nekero twale gochengera litkolia abanyangongo naro chegalia sensemeri ya Kitui asegetigie chigosori kia Ithokwe naro che bali begesa kukelikia bakamba bako inyorege korokiabo naro che bako buyekerori bako bugichikono binenjera ya moyoko gokia bageni bali bekira naso moyigoyo andonsi ase umuyego itoko buruku umuyega onye bantu mbarago kiwoko gokiwe ne entertainment enjero ko gokiwo gokorwa ngwitera mono chingero yandi naro lakini chingero na chikwira libaga linene igobono baga ininje bagatumia umuntu bwege kamba ko gokia bagani bagaria enjere ndenga nkwegera bana ndemba sigete umuntu wabo lakini golenda nawe korugusiti ndo chibako bugino ne geturere ate bina bibintu tomanyente bikorugurwa seke gusi kwenyorege koro yeito naje byasirire gose ni tutakubwata birasira ebibugyo mbiroro nabono ongengo nero gose chingero njio tukubicho kubuya ikengiringiri abandi bakuruka ikengiringiri abandi bakiruka ongengo abandi baruka embegete iyo sinama iyo kanyara kebutoire bunoro gunchara ruwe ngombe kiri nege tureri kiri nege tureri igototebe no gwancha bagwancha bose no kombi ngabono mbabwati gekorukia taringa no tari bakwa nkagirite ande nabera abo mu chanda singenjo binte binabota binyorera isi egento ngorage kwamba kutuka asenjerera engororo no bokano igeko gerokora babo mumbinya bakubugeria amakano ngutukari nonya nongengo abantu mbaro babwate bunabono misto ngengo umunyangero nera gutumika kiri ninjira ya moyo kugakige kurukyo mugusi gwetera ebibugi biri umugusi abwate na indo inyore nga ebibugi bindi bike gusimbira oro ekamongiri kurukuri irandi mano to kuigwa se umuyega wibiro na nginga keri irandi riko bugirwa lirandi nyingi kwane kwebori nyingi nebirandi gete bichi size gusibyo bonene aho bichoma ni gensekereke gare mono kendi giato byana konyererea byamanya ko bitambi keri na gikuru ko lirandi na kero kinegati yebibugi byo mugusi keroli ngeraro keroli nabo kerabo emoti nabo cyo rukingoro a emoti negento kibwate libaga ime kenga bunu umuto kyabo cyo rukingoro bano kerige kubugirwa keri ne keroli ekibayigo ne kebugi tutiga rende abantu abangi bali bakurende kemira gwetera chingaro chike gusi bachire obukano na bundo chimano bogutumeka nekengiringiri keri twate bongengo gose gusembegete bia mono kwasuguro baselu yani asubwenge nga abantu tikabanje tiga tulende bimira byetu gento ngiyo ke umwana ona agende skuru amanyege songo mbuya ndo kana yakana ke kumwigurira ebisieri byago chisika kara kumira nabantu be bamache ngumbu igesongo na kira balenta mo bagambe usaso boerani bwabo kulende titweba emenu yeito yegenga sengenjo ekero nabikunyarika n'urwarie ugani kwira naga igekero gukiko kwanya abantu bamino ubusangi bonaye tuyikunyara gukwana n'umuntu asomuntu uri bakwigwa nekiri natebera nga hulda mumanyi era kwa ekara guchaka abo kwanike gusi abangina bali abagaka bali bagali kenyurime ande batamanye tige songo bayigubu yabate banaki ubu no umwana ito mbago muruko umwana itatara kwanike gusi uhuru Kenyatta ekara gukwanira umugiko yasomuntu orionga ego bakwiyumoyo no umwana ito bakumwanta na inde ba yani bwante ni boko genda igoro inyora nga ekarogo ase historia ya Uhuru Kenyatta umugaka Kenyatta te president igabali kireto umuntu kubasomi muntu bwegenga ko tamanyite bako genda international school lakini magoro bara irwe kando basomigwa ekigikoyo tutara cyagwe nda tosoya se mu bayeno bo mwere nare kaiga urikire ujumba gotebanga nabago konya enseme ya gotebanga amabera n'amabibe agotebanga amabera nekero komo romonta amabera kurende tori kuimuka gitambuka ryo komokonya agoteba bono amabebe nekero kwa moroira amabera na kuimuka gitambuka ryo komokonya yo komwenora yetanga amabebe agoro ku Barrett now yo kolire memia yo bono menti automenti o menti rendote aso ese kemurmunte ke twarenge kwagacha kine jago okay rotiga nkwane mebayene bere yo kaiga oyomo maikonsi mansale
Michael Onsi Mansa ari Michael Onsi Mansa ari Michael nechinse gose chingongo kirare kirisiko yorogongo ruri menyete buna bono ense ya Buganda igotoko yeruka Michael Tanzania Michael abandi bakuvuga nka Michael wikori ne gose oitania macho tambuke enyanja ogende buna Europe poraya ngabuna Michael ya Michael nisiko yorogongo ruri menyete bono tia tukwanira gusi na gocha Nairobi totabenge karori Nairobi Michael Michael nisiko totebe chinsi chirisiko yense ya Kenya muna Buganda Tanzania basubati ngogenda bali nabamura bagenda chinse bino Katari wakore mirimo ari Michael ekatote banga Michael Onsi Mansari yonga chinse chinde chirisiko yorogongo ruri tomenyete nabo kibwekaine ense tomenyete ense yetu ya Kenya emichanderi togwetera ingobwekanire nga kirorogongo nduri na araye nduri na yaye tubuga nga utamekuru Kenya ogenda asigite nga wakonyeki asinginjo abwa soko genda nanya na boko bomurwaire na boko nyora nanya no mubasukano bunura nyore Kenya nanya na America mubasukano na boko nyora webo ibwendego ibwe gari igonga asitayo rukari chinse mo chonsipi nigo chibweka nigo nga Maikonsi Mansari to kunyara gutamakuru gaiga ngabona ni toriri kurwa seme chando geta abwa soko genda na bwa tubu ya bwaye no bube bwaye oyo kabere tukorere etamanya korina guseta etanyara korina nigekuria igekuria chintoberance eyo numubaye noringete umuntu umworo umuntu umworo wose umuntu utari kunyara korina umutigoro niga kuganya ibintu biri bitonyete inse oria aso umuntu bwekrangu atiore inse nabo kunyara birangu atimbitonyete tororo gusama pera gusima tunda ndonsi insengo nyorura matunda yitegete na yanda maya igari gurari igobono nk'umuntu yo mworo tabwene tikwe murungania sabantu gutamurigereria guse ekera abantu bakumumbia patako mwakende tabwene tikwe murungania ngingi batari kongera asenginjo no buoro bwaye bone gintu kendi gyose piara ego tabwene tikote banga ninki angera litoronge taringe kongali ndirigiya buyaiga angeneki mukiri kengo ki pastora yengo ko mama tegali kuri kwengo ko kuri ga mapaka kuri pastora utagetoa we pastor no uri ugo chokone anjera na singe nja to kunyara kuri na mutigo yenchende kuri kunyara akora mirimo zero seri byao na wasi kuri na ngobono to taka kuri orie ndagira buno orie guraria ogokora umukya kuri no mutuma tino ko musana ngorosi kuri twakalinde turabana bake no ngorosi jimba rwejiga ko unga kwanyari ke kwike kwara utarire wake ochikori rinse ndugwato kabona ya ngare igobono nga umuntu utari kunyara utari oro mworo utari ko gende mirimo takorra bube kerakurinwa ke singe jobone ni chintoberansa aranyore okay so gusanga na intongo rengia semi baye nebero yo monku ndino uyo motangani o wanjanga nyagosira muskera Odinga ari koruchinkwa na cyaro tabangera na siro bugima bwaye agende asenseri yo mwando nyasaya mubori nintake gokoira ni asense ngayora chore ari gotebere nga amatukonsi ni gara chorence yake okay igo tuanchenka yamono ndo chengajiria kirbata nga mwana mboka no changumbu njirateyo orebo munugo no bwerari abantu babwate afu manyakorwa ekerengeri kyenga exactly chinemo chionsi nechimo etabaute neri une bintu bigokorwa kurende nganchira seri bagalia bene tumuruserie kondo lero jeria kirbono neri shabikirine ne kabisa okubwate meroberi yonsi yensoko igekero gochingira abanyangongo na intwe gochingira bune koringa igeta seni yensoko yamanuke yima kale ndo mwanche muri yawe kiragabo twanchere toikerie umurobiri yiga omoelyo gaiga tumera ne ikende ngaitenga naende ntogo chikoturubanigo maite twarabira matuka mangi tutari kumera na tigo mwago mube tiatebenga tigo mwago mubwetare oetare tumera ne ikende ilietalia na Kerubo Frida na nche nkoro kwa Clinton Ondigi komera na tore ASMSM yakora soko chinse sato kurenda aseboniga nche mwana mbuka Edwin Nyang'au kukurarurare inse ye eneti gose eneti iyo igotange kurwa sichingurumba to baisa kanyore sosera